Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dinan do siraxu dunko, o da xa kuɲi na xa xanta, a do ke audio ga daga na majmu'a sudi. Nga mundu na maxa maremme, an na audio ke terinka, na wutu gella joppade nga ma lagarunga. A me di haran na kalima ken kita, kebe ga nafana duna di, a ga nafana alxiyaman cankotanga. Lenki kota ke o ɲaxalinton ni moxo siri. O ɲaxali ma yaxanjinga bakko yaxonga. Bawo a wa xasumani me bakka o do golle yogo préparation ɲi me yi. Allahu subhanahu wa ta'ala ma ɲi gara golle ke ra kuto danga de. Xa lenki kota ke o na ti alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tigaye nga Allah danga. O da Allah tiga na mama. A be ga da lenki kota ke xa koyoyi. O da tu nanti fofo suranta i ɲana duna noxondi nan cami haqqatin kane sa. Allah nan nawari, Allah nan nawari. Xa kilu nga yi yeru sun xaso nga. O ga da xibaren canqi do majmu'anun ŋa. Nanti fonnan cirun na minna, sadaqati bagandanun na minna. Kona no nga ga mundana alxiyaman cankotan xobo ti lenki na burenga. Soronga same katti Allah yampayenga, i ga da me sama katti sadaqati bagandenga, xa kilu nga yi. Mo ga da video nu londi majmu'an noxondi. Yaxarin xasu yigonu ga wunu. I ga tino danga xa na wari. Wallahi, o ku fama maro sire i ga na xo xadanke maro moxo. O nta toga digame su konna xadanga, xa o ra wa xa tigana, o ra wa xa mamana, xa kilunga ke digame yi. Alhamdulillah. O na Allahu subhanahu wa ta'ala na wari. Allah be ga da maxa gemme ɲa o da nga yeru, o ga giriti ken golle yi, o ga sigiti ken golle yi, o ga da ken golle ɲa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. Allah ga na gollu ku rago danga. Allah ga na gollu ku ɲa khalisan li wajhi. Allah ga nta shaytane taqe wari o gollundi. Gelli yeru dan ken haqqati, o ɲi ga da organiser nanti jamane su ga no nga o warni bureau nun taxundi. Ku do miskino benu ga jamanu kuyi o ga ra o yi demana moxon be. Alhamdulillah, Allah do dema o katta yaxarun cu majmu'anun taxundini. Na joppa Mali, Mauritanie, Gambie, Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah do dema o da ku majmu'anu su taxundi. Majmu'anu ku xa da killen laga, i wa kammano ɲaxalindi moxo siri. Sadaqatin bagandano nga sonin karasa. Soronga no, i ga wakkilene gode bane be gi maxa i ga rono Allahu subhanahu wa ta'ala killendi. O da kentu ku majmu'anu a noxondi. I gona bugu a na ti wujunu tammi do fofa i xa da ke laga xa na ro Allah killendi. Allahu akbar. Allah ga nda sadaqati bagandanun cu tugati xeeringa. Allah ga ndi hamminun jara. Gelli ken bire, Afrika majmu'anun cu taxu. O dara mundu na Europe xa majmu'an taxundi, alhamdulillah, majmu'a ke taxu. Xa dani o ma golle su joppa Europe majmu'anu kudi. Xa lenki kota ke o wa Allahu subhanahu wa ta'ala tigana o wa nawarini. O na ti Allah nan nawari moxo siri, Allah be ga da lenki kotan koyoyi. O garni i xa gollen joppa. An ɲaxe nga karti kebe yi an jomme naxa. Europe nkon karti ɲani keyi. Kubenu ga France, i ga Espagne, i ga ti Amerika nu do fotananu, i ya kartini keyi. Allah do dema, i kartinun kiɲe Espagne, i kartinun kiɲe France. Ken kunga, o wa kammana sadaqati bagandanun dugu. O wa kammana soro dugu, soro benu ga tini. Allahu subhanahu wa ta'ala danga, an ga da nabure kebe kininga, wallahi ma kitati sembey. Ma kitati fankayi, xa fasa muntaxu ani ta an ga da kininga, Allah. Xa wa ke rono an killendi. O kammana kuncoro a dugu. O ma hataji du koyintey majmu'a ke noxondi. O ma hataji du koyintey, sere be gi naburen bagandini kudo o na tiga, o na jaki. Wallahi o ma hataji ken kamanga. An da naburen cunan toxono. Bal o hataji soro ayi. Soro benu ga jotini xumbane danga. O hatajinten na soro ayi, soro benu ga da tu nanti duna ga dalla moxo moxo. An ga da wuyundo sahan kita duna di moxo moxo. Wallahi kotariniya, an do duna hateniya. Kotariniya, an nabure ke ɲana xeye ɲayi. Kotariniya. Wallahi, iran dakka bananu benu ganga, i nan borana bakki sudiya. I ga dagana kasanken xobo. Nan Panama ken noxondi, nan daga ngara kummendi, subhanallah. Ken kota liniya, wallah. O hatajinten na soro ayi, soro benu ga mundana ke kota kane taxu. Ku do kallen ga na ri ya, i do ni, i do, yani, ɲaxaliye ŋa teŋene kati Allahu subhanahu wa ta'ala. Soron ŋa kammana ŋu haqatin be, i kun do ɲaxaliyen do nimisi wasayen ŋa kammana teŋe kati Allahu subhanahu wa ta'ala. O hatajinten na kun coro ayi, majmu'a ke noxon di. Ken kun ŋa gollen joppe. Alla golle ɲani, an ga na kebe ɲa, wallahi an na ke ɲa ɲini dukane. An ga na kebe ɲa lenki, an na ke ɲa ɲini dukane. Soro mani me xana non ŋa, i ga kara na miliyonun toxo. I kara halle i ga tire munda ŋa. A xa fabanu do xa manu ga da ke xalisi su be toxo. Xa dunŋo da ŋa, o na hari misidi bane sigindi ti xalisi ke isa. Xa wature muku ga da kebe jabi soro ŋa, i ti la godi bane nta bakka xalisi ke. O faba i me di bireyen cuɲa. Misidi tagaye ŋa liŋa da ŋa, ay me ɲi misiden tagana. Gede jabaye ŋa liŋa da ŋa, ay me ɲi geden jabana sada ga kalla. Xalisi ke feto ku faba xalle, xadi a kara falle. O ku, o profite ne vi ɲa yi. O na birantaxu ke a daga men bagandini ti xalisi ke yi, subhanallah. An ɲimme ga tampina xalisi be mundu. An kara falle a ga ɲa xeye ŋa, an lemun bara hari gode bane bakka i na ɲa sadakati ŋa. Sado kalle ŋa ŋuto, an ɲimme nta dudo xotono an na aljanna kan taga tay. An ɲimme nta dudo xotono an na miskino ɲaxanjin cura tay ba. Alhamdulillah, wallahi alazim, o wa sere gabe gabe tu majmu'a ke noxon di. Contact ŋo do me naxa. I go xilli wure dunŋa Ibnu Suleyman. Ke xalisi raga, an nan daga kini ke miskine fulane. Xa maxin toxo kona da ŋa, maxa fofo su kona da ŋa. Hari maxa ta da ŋa nan duwinda. Allahu akbar. Ɲimme wa ken cerin gabentu majmu'a ke noxon di. Kuwa ni soroyi, soro benu ga heje, i ga da tu nanti duna ga liŋo moxo moxo kotariniya, daga me ke ɲimeneya. Liminaxun nta ken di, xirisaxun nta di, yugaxun nta di, yaxaraxun nta di. Ken ku ŋa, o nta mundana digamen gilondi moxo siri. Golle yani o ga da joppa. Alla golle ɲani. O hatajinten na soro ayi, soro benu ga simmene xumbaney. Lenki bane hede, bawo xumbaney ke Alla garini. Alxiyaman cankota ay Alla garini. Allahu subhanahu wa ta'ala a da bangando da ŋa Qur'ane ke noxon di. Nanti ko xa na tambo sire rono Alla isa. Alla nda yan tambo ke tugana, a na multiplier ne an da ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a da bangando da ŋa hadisa labanto noxon di. Nanti kota su ga no ŋa, yille ŋa karene duna noxon di. Allahu subhana, a wa melekanu hilli yanqandini, bane ŋa duwana, bane ŋa langandini. Kon duwana, kon langandini. Meleka ke be ga duwana, a wa tini Allahu subhanahu wa ta'ala, n da ɲaga, sere be ga da nafaqatin bagandi i naburen ŋa, sere be ga da sadaqatin bagandi, sere be ga na miskinon dema, na fuqarun ɲaxanjin cura. Alla, ŋa munduna maxa a nabure ke ga bugunu kumbe barke saga battendi. An na ho saga nabure ke battendi ke be ga n pasay. Melekan ne ɲan duwana n da ŋa kundu. Melekan ne bane xa na ti, Allahumma ati mumsikan talafa. Sere su ga da xutunganaxun dabari naburen kamma. Ni kitten kawandi naburen kamma nan bara sadaqati magandini. Alla ŋa munduna maxa an ga nda nabure ke bonondi, an ga nda xasaran canke a kamma. Melekan ne ɲa duwawuni ke, ke duwawu xenne kam moxo. Ke duwawu nta xenne de, ke ɲani xasara gabi gabi wano ŋa a wo kitta. Fofo su fe sadaqati bagandi balaxun bane yani. Ewa xeeri gabe xa wano ŋa an ga kitta. Ma ɲimme ga da dutirindi. Alla, n ke da kan golli sire su ɲa. Ku do ŋa ke xeeri su kitta. Xa an ga kammana sadaqati be bagandi de. Ke ɲa fa ga ɲa sababu ŋa an ga da ke xeeri su kitta. Ken ku ŋa, o nan dudo xoto, o nan dudo xoto, o nan dudo xoto. Sakati soro benu ga tereranu ŋa. O na maxa mungu karanu i de, xa yi menu bire kara, xa watu xote be gano ŋa. Xa yi menu watu i ga birene moxon be. Xa yi menu da tampiye ke temu, tampiye ke gani kebe. Lenki Alla da nema ɲanke nda ŋa, an ga birene kilimunun do sellinciyen do fofo su naxa, an ke mungu karanko ŋa. An da ɲa talfo laxa xoten xobe ɲa yi, yiran dakka bananun xobe, an mungu sadaqatin bakken ŋa. Koni o nan timme daru isa, daru ga dangi moxon be, o na maxa mungu ke ŋa de. Daru xa kun kan noxon di, wallahi xa ɲi sombi ɲaminni hadi su karama ɲa yi, xa lenki an ke nda Alla tiga. Daru xa kun kan noxon di, xa ɲi yigene ta bane. Xa lenki an ken da Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. Mani xa na an ken kabana an ga nta hinne miskinenun ŋa? Mani xa na an kabana an ga nta sadaqati bagandini? Ken kun ŋa o no kilun toxo ke yi. O na ɲa soro yi, soro benu ga samandini katti sadaqati bakken ŋa. O na ɲa soro yi, sadaqati ndigamen ŋa na koni nukusu. Hari godi bane a ga maxa, godi bane ke kini Allahu subhanahu wa ta'ala yi. An na Alla dugu, taxu an na Alla terinka a ga rini ke be ɲa an da ŋa. Taxu an na Alla terinka, an na Alla faya a ga rini ke be ɲa an da ŋa. O na maxa nexu sadaqatin ŋa. A me dan ke ŋa godi bane bagandini. Wallahi l'azim, Alla wa munda dina nta sere go million ŋa. O gollu ku su na ŋa niye ɲa maxa. Innamal a'malu binniyat. Gollu ku su na ŋa niye ɲa maxa. O nan dudo xoto. An ɲan palle na ke digame terinka. An ga sababu su ɲaana, an ga fofo su ɲaana. Maxa ti n ke da ŋa, hey, Ibnu Suleyman, tampiye ɲaano ku yimmenu yi, o kore ŋa be ɲaani, kundu, kundu. Toyib, an kore ŋa be ɲaani, o wa ken tu, tampiye ŋa dudi, o wa ken tu. Xa maxa mungu nanti kalle ke xa rini ya de. Kalle ŋa na ra an ke ŋa kundu. An da mani ɲaana xumbane kane taxu sa. An da kan sadaqati jariya toxo du falle, haran kara falle. Ke ŋa wurunu katta ŋa ma xabura noxondi. An ga rini ke xalisi be bagandi, an ɲimme wa to ga rini gollu benu ɲa ta yi. O kuma hata jangoni bane, alhamdulillah. Xa miskino ɲaana no ŋa i fayi. Soro ɲaana no ŋa xaranŋen na liŋi da ŋa i ma xaranŋen kita. Soro ɲa hayi no ŋa xasu mani me i ga nta ji kita. Soro ɲaana no ŋa i ga wuyini tullendi. Ke ɲaani o ga da ke ojo dabari. Nanti o na soron cimmandi sa. O na me dema, o na me dema. Allahu subhanahu wa ta'ala a da ken bangando da ŋa, fare ɲimme da ken bangando da ŋa. Nanti Alla na soro a demana, walla Alla wa hinnene soro yi, soro benu ga hinnene Alla komo ŋa. An ke hinne na minna. Gelli hinnana ɲaana ŋa, hinnana ɲa gana ŋa su, sadaqati bagandana ɲa gana ŋa su, o hatajinten na preuve ɲa yi. Kartinu ku jonko ma xoto. Rubbama ŋa karti bane wutu lenki. Wallahi l'azim. Ma kona mungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Xara way ɲaana sababu yi na londi aljannati. Mani xani ŋa da ken ko. An ke ŋa gode be bagandini. Kati xa ga gode be bagandini. Kuncu gana kawume. Aha, o ri xalisi ke ga gabo, o da gedun jaba de un. Alhamdulillah, o da xarallanun tigindi. Lemunu ŋa kammana Qur'ani tanga, i wa kammana gollun xara. Kubenu ga kammana daga du kari jinkillun do hotananu yi. O da gollun ŋuɲi kunda ŋa, i wa kammana ngoli, i wa kammana ngolli, i wa kammani koren birandi. Mani xanan pasu ke yi. Xa o soninko daiman. Yani, o ra way me demana. Fofo su wo maxa. Xa o hatajinten na sere ay sere be go futunu no wara ken kille kamma. Ken kunga o jompay. Golle ɲan toxo. Fo ɲa digamen ken ŋa ketari. Fo ɲa digamen ŋa. A toxo na golle ɲa joppa. O sunda har godi bane, godi bane a bagandi. Wallahi, ken ga na kahi me yi, a wa ɲaana fo gabe yi. Ken la wa golli gabe xa ɲaana. Maxa nexu duyi. Maxa nexu duyi moxo su kamma. An godi bane ken da ɲa sababu yi, nan kahi me yi, nan kahi sere tana xa godi bane ŋa. O da gede yigo jaba, sere su ga mini ken gede jinŋa, walla daba su ga rini mini ken gede jinŋa. Wallahi, an ŋa barajen kita. Fare sallallahu alayhi wa sallam, keti a ma bangando da ŋa ba, nanti sere goro aljanna di, à cause de wulle, a ga yanka geden di na mini. A ga bugu biranbe a da wulle yigo ɲi sikki kara ŋa, sobi nanti daku ɲaana ke wulle. A yanka geden di, ni towun paga, ni boitin paga jinŋa na lakini wullen ŋa, wullen xa ga da jimmini hakatin be. Allahu subhanahu wa ta'ala yanpa yigo maxa da rondi aljanna di. Mani xana koyino kuyi nanti o kunda ɲa sababu yi na jinkini Alla komo yigonu yi. O kunda ɲa sababu yi na Alla komo yigonu tangandi Qur'ani ŋa, ni serandi gollu yigonu yi. O kunda ɲa sababu yi fo nan xayi ku ga dagana toxo gejin killen ŋa kundu. O kunda ɲa sababu yi na ken kaba, na liti gollun ŋa, na liti, subhanallah. Mani xana koyino kuyi nanti ke lanta yi ɲaana o aljanna loyen sababun. Alla da sere rondi aljanna di wullen xanne maxa. Be su xa watu nanti hadamaren me ɲan pasu wullen ŋa. An ga na hinne Alla komon ŋa, Alla wa hinne nan ŋa. An ga na kanu Allahu subhanahu wa ta'ala yi, Alla wa bugura ɲaana nda ŋa. An ga na hinne alyatimenun ŋa lenki, Alle muku xarini ɲa alyatimenu ɲa yi, ma sere ga kite kebe ga sigiti xayi. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Alla ganda maxa gemme ɲa o danŋa. O jonu ngilo. Xa. O wa jikki. Soro wa kitte, soro benu garni participer. Soro wa kitte, soro benu sonno men pakkanga ni limanan kaxunŋa. Soro wa kitte, ku benu ga me samana katti Alla yampayenŋa. وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. O na me sama katti Alla yampaye ɲa yi. O na me sama katti aljanna yi. Ken ɲa ni l'essentiel ŋa. Ken kunŋa, soro benu hatajinte ŋa na i kartinu kuyi, o warini numéro nu ŋa ra. Sawa an na Espagne a ba, an na France a ba, an ga no kusu. Afrika nu xalle ŋa no, Mali biro ŋa no, i kartinu mbugu. Mauritanie xalle ŋa no, i kartinu mbugu, mi ga ra gollun joppa na jinkini miskino ŋa. Allahu akbar. Gambia xalle ŋa no. Kota su an ga na ro majmu'a ke di. An na mukkuwa, mamma i go da ke xalisi haqqe bagandi, taxana nduyi danŋa, mamma i go da ke xalisi haqqe bagandi. Allahu akbar. Koni sadaqati bagandano ŋa no ŋa sa. An xa ga mundanan kawu ke majmu'a yi. O na me ɲi numéro ke yi, o warini numéro nu ŋa ra. Numéro ke wutu an na contacter. An ga noxun be, an ga n kartin kita noxon be, moxon be, a nan toxon da n jammun ca kamma. Karti haqqe be xa ga ni an na ken ko. Mani nan kabana. An ga nta karti mutu du danŋa. An na wutu an paba danŋa. An na wutu an ma danŋa. Walla an na wutu an lemun danŋa. Mani xa nan kabara ken ŋa. Digamen ken gilo keta. Xa, o wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. Alla gando sondo muku faga limanan kaxunŋa. Alla gando kanda katti kille ke fo telemonten ŋa. Bawo golli buri gabe wano ŋa. Walla golli siri gabe wano o ra nta ɲana. Bawo Allahu subhanahu wa ta'ala a haju man taxa o golli suru kudi. Keni digan juppe ɲa yi de. Golli siri gabe wano ŋa. An na ɲi, an ɲi me watu nanti keni golli sire ɲa yi, a ra wa an kiɲana aljanna yi. Xa seytane na ri, a na nene moxo yi godi. No, maxa du tampindi, ke ɲa kundu ta, salli ta. An ga na ke ɲa, an na aljanna kitta. A toxo nene ne ti kun digamu bane yi. Ken kunŋa, maxa duŋe ken ŋa de. An ga da xeerin golle mugunu kusu, o na me sama katta yi, o na me sama katta yi, o na me sama katti xeerin gollen ŋa. O wa Alla ɲagana, Alla ganda tawfiqu ɲo danŋa. Digamu ku fami moxo sira, Alla ganda no wondo danŋa. Majmu'a ke daga kanen xa, ya Rabbi, Alla ganda no wondo danŋa. O ɲaxali moxo siri, o sewo moxo siri. Bawo yeru do yirigi naxa, alhamdulillah. Majmu'a ke wa kammana golli xora gabe préparé. Wa kammana golli xora gabe préparé. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alla tiga an ga da n duɲi ke majmu'a noxondi, walla Alla tiga an ga da ke ojo mugu. Bawo be su nta ojo ke muku de. Alla tiga ken kamma moxo siri. Watini وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.